Helo bawb, rydyn ni ynghylch Siwgr Plwm ac mae pawb yn eistedd yn dawel ac yn barod i weld beth sydd ar y gweill heddiw. Heddiw, da ni am chwarae yn y dŵr efo blodau. Gewch chi chwarae efo reis eto. Gewch chi plannu os da chi eisiau gan i plannu llysiau. Ond gyntaf, da ni am brwsio dannedd. Ie? Come on then, a ni brwsio dannedd. Ewch y cadar efo chi. Waw! Mae'n edrych fel y bydd hi'n ddiwrnod prysur iawn. Da iawn chi. Mae'n bwysig brwsio dannedd ar ddechrau'r diwrnod i gadw'r dannedd yn lan ac yn gryf. Nawr mae hi'n amser y gweithgareddau. Edrychwch, mae'r reis yn wyrdd. Mae'n edrych yn union fel glaswellt yn yr ardd. Da iawn chi am blannu'r glaswellt yn daclus yn y potiau. Edrychwch, mae rhai yn hoffi teimlo'r reis yn ei dwylo. Sgwni beth mae'r criw arall yn ei wneud. Maen nhw'n chwarae gyda'r blodau yn y dŵr. Mae'r dŵr sy'n cael ei arllwys ar y top yn gwneud i'r olwyn wyrdd droi rownd a rownd. Nawr, amser y gweithgaredd olaf. Plannu planhigion! Yn gyntaf, mae'n bwysig rhoi rhywfaint o bridd yn y poti gychwyn. Wedyn, gosod yr hadau mewn. A gorchuddiwch nhw gyda mwy o bridd. Da iawn chi. Tan y tro nesaf ar sianel Dewin a Doti. Hwyl fawr am y tro.